iti danaw ti Galilea. Programa apakangagan kadagiti na duma-duma apakaistoryan ti biyan ti maysa pasurot ni Kristo. Tinuna ni Jesus, suruten da, tinanawan da dagos dagiti ket da, ket simurot da ken kuana. Iti danaw ti Galilea. Mga gan, tunggal biyernes iti oras ti alas 7 hanggang alas 8 iti rabi, dito istasyon tayo DCWT 540 Radyo Totoo. Itinanaw di Galilea. He has called me so sweetly. He said, would you come follow me into the thorny path you'd be with blood and tears like me. With the cross of life on your shoulder, pains and trials you will carry on. Just walk a mile after my footprint, and I die for you. No matter how long's the journey, I'll be there for you. You are mine, I've chosen you. My love will see you through. So I'll see you there. By your side, O Lord. I'll be your servant forever. Do your will, O Lord. Till your kingdom come on earth, you leave the world alone. And all its glory that is, and leave them all to you. And leave them all to you. Hello, good evening. Kadagiti amin nga dumdumngag iti dating programa. Iti danaw ti Galilea. Napakaistoryan iti biag dagiti sumursurot kini apo tayo nga Jesucristo. Babaan iti biag ti kinapadi uno kinarelihiyoso. At kablawan na kayo amin, iti viewers, iti Facebook live, ken iti YouTube, kastamat iti radio station tayo, DZWT 540 Radio Totoo. Kat ada ti mapukpukaw nga kadwa mi ang pelang ni Father Ariel anyway on the way. I hope nga makahabol so na kakabsat.
So naimbag nga oras kada kami kabsat. Kita katemo ng aldaw iti bulan iti October nya. So nalpasan di may isang ber nga September dandanin iti December nya. So October 1 fiesta may iti Centuries Parish ni Happy Fiesta kada kayo dita Tomay. May dadawluan ni Apo Parish Priest ni Father Emmanuel Unamani Panayo. Happy Feast Day dita. Keep safe yung kanayon. So, makadwa tayo iti master control ni Sir Mark Molag. Kastamat iti local transmitter site ni Sir Mike Tuluklok. At kablawan tayo, dagiti amin nga papadi, iti Diocese iti Baguio. Ay dudalawan ni Apo Obispo, Bishop Victor Bendico. Kastamat dagiti amin nga seminarians, iti Diocese of Baguio. Good evening, kada kayo amin. Kastamat, kadagiti aming religious brothers and sisters ti Diocese of Baguio. Good evening kada kayo amin. So, kaknord ti pagayam nyo ni Father Raymond kaduak ni Brother Rene kat humabhabol di kadung may tamin ni Father Ariel. Anyway, kat nanggayan da kami ti dati may isang oras nga tayo panagakadwa kat sapay kumata ada ti maadal tayo nga basit kadagiti nga topiko nga incoming sagana. So when datamat lang October kat bulan iti vocation month kaysa nga day kantami tatay kat napaluan iti vocation song. And tatamat lang nga bulan iti October kat ito ti month of the Holy Rosary. I hope nga nakapag Santo Rosario tayong kakabsat. Baka maliplipatan tayo. So, Brother Rene, kumablaw ka pa tapno mga ti listeners ti boses mo. Naimbag nga rabi kada tayo aming kakabsat nga dumdumgag iti radyo. Ang kastamat iti pagbubuya iti live on Facebook. So sapay kumasik kakaragkad kayo kan sapay may bendition ti may umay kada kayo ipagtaangan nyo ang kastamat iti amin nga plano yo iti biag. So good evening kada tayo aming kakabsat. So, thank you Brother Rene. So Brother Rene, nagyay pagtungtungan tayo di napalabas kat about dagiti adadalan ijay seminaryo agrigi ijay talong stages the propedeutic stage and orientation at the St. Francis. So na-discuss tayo diay hingga na nagtigay San Pablo Seminary, di College Seminary, kaya di theology so timadamang pagtutungtungan tayo di nauding Biyernes. Kat di subjects ano di naibaga tayo di napalabas nga Biyernes kat dagiti paborito tayo nga subject na ibagan na i-share mo ba? Pero rin di favorite subject mo ka? Di theology? When kakabsat in share ko di last nga may nga favorite ko di theology kadya ko na tayo nga secret scriptures. Kat ko na-realize ko nga adumat di maadal ijay new things. Ura ko naman nga nagbayag data nga scriptures ko na tayo nga aduti reflection nga adula tayo iti barbaro nga intay maadal iti dito nga secret scripture nang rangdong namat no intay konsidera iti ko na tayo nga no intay ag-reflect or at intay ag-meditate kan kastamat intay agibingay iti sao ti Apo ket may nga kitaan tayo jay context kastamat ijay history or kuna tayo jay kabibiyag jay nang surat mismo jay kuna tayo nga passage iti secret scripture. So dakal mat iti tulong na dayto iti panagbiang ko ti seminaryo jay secret scriptures isu ti nang ilid kanyak no kas ano iti nagkita iti kas ano iti panagbiag ni Kristo nga kayat ko nga i-asping iti kinabibiyag ko kung kuana. So adu ti intay maadal iti dayto nga secret scriptures. So dayto may nga naibagak iti last nga programa tayo. Okay, thank you Brother Rene. Wankat ni Father Ariel, ibaga na nga kayat na jay missiology niya.
nga subject ket kun ako siya kahit kundi mythology subject nga sa nga favorite ko di gapot di professor mi ket nalaing matlang ang istorya kadagiti na panapanana nga lugar nga nagmisyonan namat. So welcome back Father Ariel. At least nga nakahabol ka may kata or-orayan na kadagiti audience tayo. Sa incomplete ka no naawan ka ito nga masapol nga kasla tayo nga jay pagkabilanti ko. Ano day, di ba nga ano day, syakilan mo ibaloy, ano day, dakilan kung kanay niya. So, we welcome in our midst Father Ariel. So nga nagadayo tinagbaryo ang Father Ariel. Share. Imbag na rabi kada tayaman kakabsat tanyag so traffic jay halsima iso nga batik dilogan ko tangdag naklatan nga may dito yung ladawak so nagapuak ijay kabugyasan ijay bugyas so nga shout out kadagiti amin nga parishioners tita bugyas nang nanuna kada Manong Jerry kan Manang Glow Sawak kasama dagiti parishioners ijay badayan kadagiti makonfirmaran mabigat nga ubing shout out kingayo kan God bless. Ang kasama kadagiti amin nga buy-buya kan nagdungog via Facebook live kan YouTube kan radyo naimbag nga rabii kadayo kana kayo amin. Okay, thank you Father Ariel. Medyo nagnagnag medyo napig sa tiang na. Anyway, di balihan nga marigregatan nag-angas ni Father Ariel at least ko lang nabadnog. So, going back to the discussion kat dagbaga mi subjects iti theology na nati adadalan tayo ti so may sadya na ibaga tayo jay about iti panagmisyon no kas anong mapan ka iti may isang baryo katanya ti Aramidam so naibaga jay professor mi when you go there iti may isang mission kat saan sikat tinang isang pagpin ni Kristo niya ada ide ni Kristo ada niya po Diyos ijay nga area before ka mamapan niya sika lang tinang ipalagip ng instrumento nga usar niya po Diyos tapno mas mamamuan dapay niya po Diyos so thank you ijay nga sharing ni Father Ariel di last kanya pa dagiti subjects ada ijay ko about iti sacrament but iti confession ano iti Latin word na diay ad audiendas kunana niya so di ikasta no iti ikasta nga mang konpisar niya i-practice idayan ta siyempre iti theology kat dandanin nga maordenan tan malpasan kat maordenan sa iday nga time at maadal diay niya so ang practice met nga kunwari ang kumpisar di professor at da kami ti kumpisar kanya na ito nga kasi ti maadadali jay kasi met aday ti Eucharist di misa katuwan semester jay niya di panag-adal no di parts iti misa from entrance song inga na iti final song kat may isang semester jay so nga medyo adumat iti mainanayon nga mailingay mi mat no pang kami iti kadagiti paasa-assignan nga ayan ti community. Anya pa iti mga ko kat lang di essential nga kanit mabal nga pag-adalan kat dagiti dumdumon kada tayo Padre Ariel ken Badrene. Aside from dagiti nga ibaga tayo Side mo kadagiti ket ko na tayo nga secret liturgy. Ket manunga bali takla integrated na lang dagiti liturgy ijay kuno tayo nga mga subject example will be the sacraments and kita importante mo dito secret liturgy nga na-realize ko ket nga dito ko pa nga na-realize kinapintas iti sacraments tayo sa karo iti Eucharist kaya kung nga na-appreciate nga the more solemn jay patayo jay hanlang nga basta-basta nga ipadagi jay guidelines iti ko na tayo nga Eucharist that mayat na lang dagi jay nga maadal kun may biyag kuma iti may nga nga padi sa importante mo lang jay dagi jay essential elements iti liturgy ang lang nga basta-basta nga dayon amin nga
pastoral reason amin. That may nga adalan tayo mismo day kinaimportansya gay liturgy, secret liturgy, karon no i-apply mo to no adakan to iti parokya. So jati may nga subject nga maipos nga nasitak lang dito theology. Okay, thank you, Brother Rene. Wan, di pa nagdayaw kat dapat i-discuss the Apo Bishop Victor Bendico ni Sister Jerome Perlas kada Thursday na kadulan ni Apo Marion na maawan sa paita abrik dito pa lang ni Father. Hello, Father Marion. I hope you're doing well. Belated happy feast day kini Sister Jerome di 30. Okay, Father Ariel, ada inayon mo? Una po, iti kasalamat may sa kadagiti subjects ijay nga importante mo lang i-offer da iti theology kajay pagapiti history. So agrugi idi panahon ni Kristo in ka natatanga 21st century kat adangay dagijay di clusters iti history nga nanakot ijay ancient history or kakasday tapos apan iti medieval tapos modern tapos contemporary. Kaya kinyatay ko kabsat o renuhan tayo nga seminarista or han tayo nga agpadpadi o han tayo nga ag-eskwela iti kinarelihiyoso. Importante mo tang actually nga basaan tayo or dati knowledge tayo may panggap iti history. Ada dyan may isang cardinal nga ni Newman, may isang nga convert from Protestantism to Catholicism. Kaya kunana, to be deep into history is to cease to be Protestant. Kunana, no kano basaam iti history ket inot nga malawlawagan ka isung hankan nga agbaling nga hankan nga agprotesta tumkit di umannamong ka iti simbaan Katolika. Gaputan no kitaan tayo magpweso iti history ket i-trace na iti origin iti Catholic Church na awan sa balik no kadagiti apostoles nga nakakonektar matlaang kani Kristo. So kasi kakabsat hantayo kung mga liplipatan nga engagement iti bagbagi tayo iti history. Importante actually iti history. Salamat lang no makidil tayo iti may nga banag. Importante nga amon tayo jay background na tapno at adapay iti panakawat tayo kantap na maakseptar tayo dayta nga banag. Ken may samot laeng ket jay subject may panggap kani God the Father, God the Son, ken God the Holy Spirit. Nalabig ka kabsat mas daaw tayo inya. Apay nga tanga kasjay, aglugi ka ni Father, tapos sumaruno ni Son, tapos sumaruno ni Holy Spirit. Apayhan nga mabaling nga God the Son, God the Holy Spirit, God the Father. Apayhan nga mabaling nga balik-baliktaden. Well, maadal tayo dayta iti jay the triune God. Although adu dagiti theologians nga nang discuss iti jay no panggap ka ni God the Father, adamot iti nang discuss dita nga theologians nagad-aduda. Panggap ko ni God the Son, ni Jesus Christ, nagad-adumot laang. God the Holy Spirit, nagad-adumot laang. Yung at the end of the gijay kinaad-adu, iti na isursurat da, iti conclusion that we cannot explain God fully. Why? Because God is a mystery. Di actually, kinad-adu tinaibaga, dangam ti conclusion that God is Himself a mystery. Nung nupad man kasta, kakabsat, iti panang basbasa tayo, iti maipanggap kani Apo Diyos, antayo ko mga kasla yarig data iti mathematical problem nga da iti exact nga solution na sila kumano 1 plus 1 han nga mabuling nga 11 ngam kit di kat 2 han nga kasday iti ni Apo Dios kas mystery han isu nga problem to be solved ngam kit di kat it is a reality nga rumbang tayo nga ibiyag so kasi kakabsat mayat iti ag-eskwela iti theology nagiro dagiti maawatan tayo. So kasaymot iti challenge niyaming nag-eskwela iti theology. Handing ako na nga nalaing kami, handing ako na nga amumin, isod po na nga ingana tatakot agtultuloy kami nga agbasbasa, agtultuloy kami nga agbasbasa iti books, agsa-search ijay internet, nga pay. Agdagdangag kadagiti talks ijay Facebook or ijay YouTube. So kasi kakabsat, i-encourage ko da kayo nga agdangag kadagiti talks. No masalot kayo nga agbasa, no kay kahit kayo nga nakaridop nga agdangag lang, agdangag kayo ijay YouTube. Nagadudag ijay preachers tayo ijay nga nalalay nga agi-share. Wala ko maadadya agnagan iti Scott Hahn. So nakat may isang convert iti
Nalaing iso na nga pastor iti Protestantism idi ngem na convert gapo iti panagbasbasa ng rod iti history ken gapo iti parang adal na iti Biblia ket nakita na iti yung fullness of truth or nakita na iti beauty iti Catholicism. Adamot lang ni Cardinal Baron. Ken daduma pay so kasi kakabsat mabalinimot nga no masalot kayo nga agbasa agbuya kayo latan iti YouTube. Nagado lagi iti bambanag nga maadal tayo but we need to be careful also. Haan nga amin nga banag nga makita tayo iday, haan nga ba amin nga banag nga mabasa tayo kot agpaypayso. Ta itata nga panawon ket adalay ko na tayo nga adu lagi iti bambanag adu lagi tayo anti-Catholic propaganda. Isu nga rumbeng metla ang careful tayo iti basbasaan tayo, careful tayo iti buybuyaan tayo, kan careful tayo iti dengdenggen tayo. Okay. Thank you, Father Ariel. Kat habang pagururayan sa agisaganan ni Father Ariel ti may sa kanta ta gidaton kami man iti kanta para kada kayo sa first day of October ket gidaton tayo nang naroon na kadagiti kakabsat tayo nga sumusuporta dito yung programa dagiti benefactors tayo iti seminary ken seminarian. Idaton tayo dito yung matlang nga kanta para kadagiti amin nga birthday, especially i-greet tayo ni Auntie Linda Esposto nya. Happy birthday, Auntie. Birthday na tata. Napigsa pa lang, hopefully we pray nga nasalmat ka pa lang. So nakat may isang timog suporta iti seminarians na da kami and dagiti ada pa nagpadi ada pa iti wala pa sa timadamang suportara na matlang seminarian. So thank you, Auntie, for being a gift to the church. We pray nga nasalmat ka kanayon. So dating nga kanta nga antay daton ket may sa isu nga Ilocano song nga napualuan iti agpasagak imo I trust. May kumani ka man, O Diyos ko, amin paribot ko. Tati kalae, Apo, tiyak mo ka makatulong ko'y Umay kumani ka man, O Diyos ko, narasi unay abiyat mo. Tasi kalae, Apo, tiyak mo ka makatulong ko'y agpasagak ngarod ken ka tawan sa bali piman anam nama arakupen na ngarod Allah sakbay nga inak may wawa agpasagak ngarud ken ka tawan sa bali piman anam nama arakupen nak ngarud Allah sakbay nga inak may wawa Umay kumani ka man, O Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko. Tasing
tikalaeng o Apo, tiammo ka makatulong to'y umay kumani ka man, O Diyos ko, napulpo unay abiyag ko. Tas di kalaeng, O Apo, tiyak mo ka makatulong to'y agpasagarod ken ka, tawan sa bali pimananamnama, arakupen na karut ala, sakbay nga inak may wawa. Okay, thank you, Father Ariel kan Brother Rene, di nga kanta. At basit lang patalas sa apo, kadagiti dumdumngag kan kadagiti viewers, bale da kami ti St. Francis Seminary Formators kan San Pablo Seminary Formators, ket nagtutulag kami nga iti dating nga programa ket ag-request kami kini General Manager ni Father Mark Batolne nga ag-acceptar kami iti advertisement iti dating nga program para matlang iti funds para iti seminary kan seminarians niya. So inapprove nagyaman kami kini Father Mark Batolne iti General Manager tayo inapprove namat. So kadagiti kayat na nga dong sponsor iti dating nga program ket i-text da kami o i-message da kami iti tapno iti kastakat pagtungtungan di kasla nga process na niya. So kasi kakabsat I hope nga dadagiti mangkayat nga para matlang iti panagtulong iti financial support para iti seminary formation iti Diocese of Baguio. So thank you very much in advance. Okay, going back iti topic tayo at dagiti dadu mga kadadalan iti seminarista iti kada theology no ti awag na gamin matlang iti theology kat configuration stage di panang configure iti panagbibyag ti panagbiag ni Apo Kristo. So guys kat may tapay nga subject ajay kat jay social teaching of the church. Yan iti kaslamat nga ano iti lang arami din iti simbahan kadagiti social problems kasi iti stand kasi iti simbahan kasi arami din na. So ada dagiti social issues nga madalmat nga iti simbahan kat kasapulan iti tulong na. So dagiti matang tinaysa nga madadali guys. Kanon lo di linteg matlang iti simbahan kasama nga interpret dagiti nga linteg niya. Kasama lang iti civil nga dati linteg na kasama iti simbahan ada iti nakonton nga canon law kat kapag matagdang ganyo di programa iti canon law kini Father Rosito Pedro Jr. every Wednesday. So Father Ariel ada ti Father Rene ada ti iti nga i-share pa regarding our topic para kadagiti listeners tayo. So diyan balangar ni Apo Tatay ket may sa ija kadya moral theology ket nag-adu dagiti nga subject nga alam ni Ijay bioethics, social justice, social ethics, then ganun time the theological virtues ket dakto daytoy titulong na especially nga naka-anchored or nai kung tayo nga naalan na at the foundation na kat iti sacred scriptures ket may dagiti subjects dito ket nangitid kada kami iti kasla nang open kada kami iti kung tayo nga not only with hamilang nga alan dagiti issues in the past but also especially dagiti current issues nga i-discuss damat lang iti kung tayo nga dito moral theology ket na challenge iti economic as ano iti
discernment mi or about dagitoy nga issues kasano mi nga adresan o kasano mi nga ibiyag dagitoy nga kadadalan mi when it comes to moral theology. Thank you, Brother Rene. Magkamot nga ako, magpagdaw ko ng pagkakot. Nangalaan ni si Amini, gamit ko kasi nung nangyayon niya mag-soma, gamit ko sa bang, excuse me, sorry. So, kasi kakabsat, basta baka mas daw kayo kinyami, numumingsan kat, nalaing kaming agsao may panggap iti panag-asawa no pag panggap iti panagkasar kat gamin iti onog iti seminaryo kat actually kat adalan mi jay pitong sacraments anya ba dagi jay pitong sacraments to the kat baptism, confirmation, Eucharist, tapos priesthood, tapos marriage, tapos anointing of the sick and confession. Kadagiti nga sakramento kakabsat kat adalan mimit lang di ko naktatay nga jay history da no kasano nga nabuo dagito nga sacraments. Kan jay pakaistoryaan da kan jay teolohiya na, jay background na, jay scriptural basis na kakas jay iso nga no iti panagkasar saan kayo nga mas daaw no ada iti amomi gaputa nagbasbasa kami met. Well, kadagiti duma kat observation mi. Kuna dangarud ket apay masapol nga kanam jay donut samon to ibagangan na imas or aduti sugar na. Kasi mat lang iti panag-asawa. Makikita tayo tatakot, ado lagi iti tao nga kas lagi bigat da iti panag-asawa. For example, or lagi iti challenges iti panag-asawa kinya da, iso nga dagi iti pabaling nga pag-adalan tayo. Nga iso mo iti ihumilimi no mamingsan. So kasi dagito nga sacraments mat lang kat rumbong mat lang nga adalan tayo dagito kakabsat. Urinuhan tayo nga manan ngagbasbasa di inog seminaryo. Ang kasapulan tayo mat lang ada iti knowledge tayo kuma kadagiti nga sacraments tapnohan tayo lang basta agris receive kadagiti sacraments karutin na observe ko rito idi ada dita divine mercy ngay well pasiguro dito boto-boto sa langit sana matamaan mabukulan tapno mariing ta dagiti dumangag papabunyag ijay agasa man ta no naka-schedule nga 11:15 kumatay punyag iti Sunday agur-uray tapay aguray tagsagaysada nga sumangpot dagiti ninong-ninang. Tapos kuan ket requirement gamin ijay sakbay da nga mabunyagan kuma agmisa da kuma ijay 10 AM ngas 10 AM nga misa tapos 11:15 kumakat mabunyagan da. Ngem haan ngay dagiti dumakat apay nga maladaw da kahit nga sawen handa nga nakimisa ijay alas 10. So kasi kakabsat importante nga maamuan tayo iti nasantuan ani dagiti amin nga sacraments tapno ma-value tayo kuma isuda. Dagiti dumagamin basta da awat da nga awat. Apay nga agbubunyag kayo, kapunta ka sa pulan ti papers ni para abroad. Apay nga agkasar kayo, kakasali nga pambanag, apay nga agpakonforma kayo. Naminta iso ti requirement. Haan ko mga kasjay. So, dagito nga pambanag, nito tayo nga pariente, surbong tayo mutla ang adalon. Tapno, isumot iti i-share tayo, kadagiti ubing tayo. Kuna nangarod kat iti Christian education kat agrogi, iti unog iti pagtaangan. Iso nga dagiti parientes kung dagiti agbalbalak nga agasawa nga awan iti amuda iti kunata yung Christian education awan kaasi dagiti anak nyo kaasi dagiti ubing yon to iso nga rumbong nga dagiti nga mabanag ket responsibilidad tayo metla ang adalon. Wala tinatikat nga pus ngayon lang din sinitwa pus tatay about ni jay challenge ni Pope Francis nga challenge nati amin nga nabunyagan nga to become an evangelizer. Uray man ijay nagtibalay ket datay nga nabunyagan, datay nga parents nga nabunyagan, ket rumbang agbalin tayo nga evangelizer iti kana tayo nga anak tayo ken iti kana tayo nga kaaruba tayo. Okay, thank you Father Ariel ken Brother Rene. Ket intay isagutan dagiti agdagdangag iti may sapay nga kanta kas lang kasapulan da nga agdagag iti may isang inspirational song by Father Ariel no? So sabang adan Father Ariel okay. So betis maro manon nga kanta kat Ilocano manon dayto ya kakabsat tapno ito man iti tema tayo tata ag Ilocano tayo met. Napaulwan iti sikalaeng apo.
Jesus, sumay ka. Dito'y puso kag naed ka. Ikutam to'y biyag ko ken karawa. Tapno jak to maisina ken ka. Iturong nakado apo. Natarabayem daytoy numo. Tapno at sabiya kasipupudno. Aging gatong palto'y biyag ko. Tati ayat mo isuapo ti biyag ko. Kati asin isuapo ti red ko. Kati bilin mo isuapo ti bagnos ko. Ngagturong kinapudno. Tati ayat mo isuapo ti biyag ko. Kati asin isuapo ti red ko. Kati bilin mo isuapo ti bagnos ko. Ngagturong kinapudno. Okay, thank you, Father Ariel ken Brother Rene, ding napintas nga kanta. Ket manan, ket mi nga kablawan taman dagiti amin nga dagiti nag-greet niya nga manang Shirley at Tigisan ita ang busungan baka kahit ni manang Shirley nga agpa-advertise niya di programa tayo i-text da kami lang. Hello digita parishioners iti Divine Mercy Parish kita Atab Marcos Highway. Dagiti suporta kada kami iti formation dagiti seminarians da manang Jing, manang Sing, manang Josie ken diti kadua manang Angie ken di bingaw gimong iti Divine Mercy Parish kastamat kini anti taas nga bahingawan. I hope nga na ada kayo ti mayat nga kasasaad anti ken dagiti ada iti La Trinidad vegetable trading ko da manang Brenda ken sa Kadwana. So thank you iti kanayon nga pang suporta iti seminarian. Nang nagulog iti tultulodyo nga natnatan nga kinadumudumapay nga usar mi iday. So thank you very much. May God bless you. Father Ariel, ano din nagpatingkan na tayo? About the subject about iti adu dagiti Subjective theology apo. dagiti language niya. So ag-adal kami ba iti Hebrew. Ada ti malagi mo pa Brother Rene nga word nga Hebrew. May isang semester di ay, may pati Greek, may isang semester na lang. Ngudwa di ay. Ito ang Ay, duwag na semester ganyan. So, di ay, may gospel ni John, may samat lang, may isang semester din nga adalon, ya? Duhan na yung literature ko namin. And then, ada mati accounting basit. Statistics, kasi dahil niya. Ada ti sumurturot na oro na narigat ti aga math, intartarayan mi nga ti math kat sumursurot pa lang di seminar. Nyata dagiti Ket ko lang nga follow up na po jay may panggap iti language subjects. No kita nga po sa kakabsat daytoy Biblia tayo nga buo nga Biblia nga daytoy nga in compile iti Catholic Church. Ket haan nga sinmangpot kanya tayo nga Ilocano or haan nga sinmangpot kanya tayo nga English. Yung kit di daytaket no iti Old Testament, hindi ko na da nga Hebrew Bible, daytaket na isurat iti Hebrew. With New Testament,
Hindi ko na nga Christian Bible detakot nagapo na isurat iti Greek iso nga iti original nga language nga naisuratan dagito ada daytoy sacred scripture sa kakabsat ket Hebrew sa basit nga Aramaic ken Greek. If daytoy iti kunada nga importante nga adalan dagiti agbasbasa iti Biblia. Gabuta iti maysa nga word ket kasapulan for example de maysa nga word ket importante jay word ket actually ket nagadu iti natayo nga implications natin maysa nga word ada it for example jay word nga anya bati for example jay word lang amen kasi kuma anya bati kayat nga sawon di ay anya ba jay historical implications sa di ay no apay nga kasi tinagbalinan na jay word nga amen for example kakasjay isu nga dagiti kakabsat kasapulan tayo nga kasapulan nga adalan actually dagiti agbasbasa iti Biblia. Kaya po na ano kunada nga dati kaya nga makidibati tinyayo da kayo nga kabsat nga katoliko kunada kat agdibati tayo man may panggap iti Biblia. Ti kunayo kat apay amoyo jay kwa, apay amoyo jay original text na dayta nga Hebrew ken Greek. Well, kinyatayo kot nagasat tayo ta ada ni Father Harlon Budiki nga agad adal iti sacred scriptures isu nga ada iti pambato tayo niya. Joke lang. Yung kasi kakabsat ada ko madjay humility kinyatayo nga kunatayo kot awan basit ti amok. Hanak ko nga patulan si kang agdibati tayo may panggap iti Biblia. Kabutas original text na to peket saan ko nga amo. Jay Greek kan jay Hebrew. Pag kasi kakabsat iti kina-importante na timan dayto ipanag-adal iti Greek and Hebrew. Siya idi ada ka jay seminaryo kot makuanak matlaang sudsurutak mabubuisitak idi agad adalak iti language gaputa lakayan iti brains ko kat hanggo kaya nga ag-memorize. Ngam later on kat nakita nga kasatpulan gayang piman talaga daytoy. Ta iti panang basbasa iti Bible kat ado iti ited na nga hadal. Kat for example, ada nga di malagip ko nga idi ada ni Kristo ijay krus kano. Kat may sakadag ijay 7 last words na kundi ko na nga it is finished. Isuwa iti English translation na it is finished. Jay iti English translation na. Ngam iti Greek na gayam jay kat tetelestai. Tetelestai kunana. Anya ti mas accurate nga translation jay tetelestai. Ti kayat na kat paid in full. Ti kayat na nga sawan kat paid in full. Kuno ti Ilocano kat nabayadanan. Kamayo kabsat edi saan pa nga nabayag kat ada kano dagiti archaeologists nga ag-discover kadagiti archaeological facts ijay Israel. Ket maysa kano nga na-discover da ket jay office iti maysa nga tax collector. Ket iti reto nga office ti tax collector ada nga iti dua nga files nga resibo. Ket jay maysa kano nga file nga nabayadan aminon ti label na ket tetelestai. Kasla paid in full. Isu nga no kikitaan tayo ni Kristo nga nakabitin ijay krus ket imbaga na nga tetelestai kasla ri bagbaga nga nabayadan na aminon. Ket anya nga iti nabayadan na aminon. Awan sa balik kakabsat no jay basol tayo. Isu nga jay kita anyo jay may salang nga word tetelestai ngam nagadu iti napasamak sa balik na discover iti meaning na diay. So kasi iti example na iti kinaimportante iti panag-adal iti jay language. Kasi jay kuma. So yan suportaran tayo dagiti anak tayo nga ag-eskwela iti seminaryo i-encourage tayo isud nga ag-adal iti language. Salamat lang dagiti anak tayo nga seminarians. Ngam of course sakbay nga adalan tayo iti international language mayat matla nga adalan tayo iti local language. Sakmat lang iti seminarista ket butbutungak nga agapostolit ijay kaibaluyan. Di puta pure nak nga kang kana ay kit kunak baka maiyaw awanak. Kung iwasak nga mahaan mo't usually kat iti nagapapostolita kat ijay kaibaluyan isu nga dumot iti naadal ko nga word. Ito nga hanak nga siya'y mango. At least kat ado dagiti words nga naadal ko nga makatulong mo dito iti panang awat ko iti sabaling nga culture, iti sabaling nga tao. Okay, thank you Father Ariel ijay nga nagpintas nga panang explain mo. Malagit ko pati jay word nga Adam, di ba? Adat di Hebrew word yung nagapuan na. It means ni Adam kini Eve.
adama di soil sa day tungahan nga ada di Bible ket kasapul nga kitaan talaga di etymology di word nga etymology niya dan nagapuan na nga word na original tap at least mas maawatan tayo di bagbagana so Una. kasi so pati homiletics niya sino ti teacher ti homiletics diya kasta nga homily di met lang adala may isong ano college pa lang ti seminarista kat ibagbaga yung brother share ka man kat no medyohan na pa lang amupi man kat talagang kasdaytahan na pa lang na adal day principles iti mangibingay yung homily no? So kasday kakabsat Padre Ariel ada ano brother ni Pwede kita po. Kahit kumunan nga i-follow up kay ko iti homiletics. Adalan mi nga agpwesto iti homiletics ijay unag iti seminaryo. Yung may isang kakabsat kat han nga agpapada iti ikastami nga aghumili. Siyempre agsisinabali mo't iti sources mi, agsisinabali mo't iti kasla kapadasan mi nga mabaling nga mga may relate ijay word of God is yung agsisinabali iti kastami nga aghumili. Kat adajay in post ni adajay in share ni Pope Francis nga kunana dapat kat no aghumili ka nga may sanga pa di kat 7 to 10 minutes lang. Kada iso nga at least kat sakti aghumili kat han nga umabot iti 10 minutes eh. Talaga nga direct to the point. No adaay iti point na. So dire-diretso lang. So kasi kakabsat at datayo mo't nga agsi-share for example kadagit no day ko nga day di ko na nga priestless Sunday service di ko na tayo nga panagimong tayo nga awan iti padi demot iti may sanga kitaan tayo ta iti jay sharing tayo kumakat nagdi ko ngayon baga po iti personal tayo nga kapadasan han tayo kumanga day agmoralize no han tayo nga agbagbaga kasabali iti sharing kan sabali iti sermon kan homily kinatayo nga lay nga han nga naordinan nga padi iti mabalin tayo nga aramay din no Sunday nga day gimong ket sharing. No anya ba ijay word of God iti nakasagid kin ka. Anya ba iti gasla reflection mo ijay bukod mo nga bagi. Isu nga iti usuran tayo nga day kunan tayo nga point of view ket first person point of view. Siya pinaadal ko iti tanga ebanghelyo ket kastoy han nga day isu nga da kayo kakabsat. Ang day kas kami nga aghumumili nga mapadi kasi iti may samot lang follow up na diay. Nakasapulan tayo day kakabsat kuna nga rod kat iti word ni God iti the word of God the scriptures kuna ni Father Andy Cosalan Jr. idikat kasla kanu diamond ngano kita hom jay diamond kat agsinaba nagad-adu nga iti sides na kasla nagad-adu iti panirigan isu kasi met lang iti sao ni Apo Dios mabalin nga jay gospel tatangal daw ket sabali iti panang awat ko sabali med kan ni Brother Rene sabali med kan ni Father Raymond kat met diyan nga pagbibingayan tayo ngam hantayo ko mga usaron jay sharing nga manggadil nga winumang dadaal iti pada tayo nga tao haan usaron tayo lang jay sharing nga agi-share nga iti nakasagidan tayo nga mabalin tayo mat nga nga ibingay kadagiti daduma nga pag-adawan damot kuma iti adal so kasday. Amen. So thank you Padre Ariel kat nabagas o na jay nga imbaga brother niya dati inayon mo siguro ti may isang yung paiso ko na ni Apo Piman nga no maminsang kahit baga tayo nga humilitar aramidan tayo kasi na tayo nga kaya mga paiso di pa nagdingay lang tayo padasan iti Biblia han tayo nga usaran nga diya nga kanito nga panagbingay tayo nga mangdadahal ti pada nga tao mangiti pada nga tao hindi that we will use that opportunity to share what we have learned what we have reflected upon manatap no pakaadalan mat iti pada tayo nga yung kakabsat tayo. Okay, manan kadagiti amin nga listeners kan viewers tayo ket naman nga iulit nga mabalin kami nga ayag daw kami kadagiti makin kayat nga agpa-advertise magbal nga sponsor iti dating nga program ket tapno adamat lang ti pagbingayan iti San Pablo Seminary ken St. Francis Seminary mo sa iti formation ti seminarians dagiti lang maala dito yung advertisement so pati message you may number ni Father Ariel no in case nga po pakibasa man yung number mo Father Ariel
Adi cellphone ti seminary ka no. Para baka ma-overwhelm ka ti kinaadi ti agpa-advertise niya. So, Siguro adat ti agdamdamag Father Raymond anya ba dagiti mabalin nga mai-advertise. Mabalin ba iti paglakon na ti bagas. paglakwan ti bagas, Shop da, no, office da, no, at oh, law office, kasi ito beauty salon, massage parlor, restaurant, clinic, kasi. clinic, online di pagsikargatangan iti plants para kadagiti plantitos kan plantitas. Okay. Yun. Mabalmat nga i-message yo. Doon po dito yung mga padi di San Pablo. Kuno St. Francis, mabaling. Di personal nga numbers da. Mabalimat kiti kakabsat ijay Facebook, magmet ijay Facebook tapno makita tiro pa yung message niya. I-search lang dinagan mi no Shakret Ariel B. Degan ni Father Raymond kat Ray R-A-Y tapos M-U-N-D Ray Moon. Ray dash Moon. So kasi nalaklaka kakabsat tapno han kami nga ma-scam baka ma-scam kami nga. No cellphone lang gamin nga text kat han mi nga makita no nya sino kat text me. Baka nga gayam manglukluko. Narigat kakabsat nga panawin narigat iti agtalak. So nga may met iti Facebook tapno makita jay picture. Okay, thank you Father Ariel. Kat manan dati kat October Vocation Month. Baka dagiti magpalpas iti grade 12 view uno dagiti young professionals nga nakalpas iti college uno nabayag nagtrabaho kahit da mo ti seminaryo survey paki-advise isuda na i-contact na lang iti parish priest da tapno iti kasta kat para matlang iti next nga formation year kat makasarap da piman ya. So thank you ti kadagiti amin nga suportayo iti panagtulong mga alukoy kadagiti ag serbi iti timbaan baban iti bukasyon iti kinapadi. Father Ariel, ada pa iti nayon ano brother Rene? Tani kita ti oras ket malpas panan iti intay pa nagkapadwa. Dati nag-message. Ano dati agpa shout out. Ni Ma'am Ems, Pablo, hello ma'am. Salamat iti suporta iti Pwede Seminarian. Nag-good so na iti Facebook Live. Dito Mount Carmel. Hello po sa mga sisters of Mount Carmel, Green Valley. Datamat lang, 6th day damat lang iti October 1 and October 15 nya. So, happy 5th day. Iti fiesta ni Centuries of the Child Jesus. Yan kadagiti amin nga taga Green Valley da Manang S, Manang Aida, kay Ate Josie, ada US. I hope you are doing well. Yung sanap lang sumusuporta iti seminary formation. Okay? Itong next nga Biyernes, kat sapay kumataintay kikita manan iti dating programa. Iti Danao ti Galilea. Sapay kumata tuloy yung suportaan. Dagiti aming programs iti Diocese of Baguio. From Monday to Sunday niya. So, agyaman kami kini Bishop Victor Bindico iti kanayon nga suporta na iti seminary formation kini Father Berlindo Anis nga Vicar General ni Father Mark Batolne. Thank you very much especially for offering this program ken iti panangitulok mo nga agbiro kami iti sponsor iti dating nga program. Yan kada kayo amin magsuporta benefactors and friends. Thank you very much. At thank you much kini Sir Mark Molag nga iti kanay nga tumultulang kada kami iti technical dito programa na ito. Iti kini Sir Mark Luklok, thank you dito Bukal Transmitter site. And to all of you, thank you very much at the words of parting words mo Father Ariel. Kini Bro Rene. Kasi lang apo kahit kumat nga pagyamanan dagiti kakabsat yung nga naayat nga tumultulong dagiti mangmangted iti in cash can in kind ijay unog iti seminaryo dagiti mang donate iti bagas iti natnateng
Intado pa nga kapag kasapulan ti dagiti anak tayo, amoy kakabsat ket dagita nga bambanag ket saan nga da kami iti nakautang kinyayo. Hindi di actually ket niya Apo Dios. Apay, ngamin ket niya Apo Dios inawagan na dagito nga ubing nga agbalin nga disipulos na agbalin nga padi na. Ket nutultulungan niyo isuda kaslada kayo matlang iti kaslada kayo matlang iti panakaiman ni Apo Dios nga para iti panaggraduar iti panakatungpal iti arapa apket kero dagiti nga ubing nagsubimot lang iti simbahan. Isod ga po na nga actually ket no makapadi dalag ito da kayo matlang iti mabendisyonan. Ga po ta adserbidan tumutla ang kinyayo. So kasday. Di ko na nga rod no adado iti padi oray inal daw iti misa haan nga punpun. So, Okay. thank you mat kada kayo nga dumdumgan sen Biblia support tayo sen dumot kami ti kararagyo nga kanang ikararagyo kada kami. Kung sapay kumas karatad kami, kung ituloy mi dito nga bukasyon nga ron nga ragbian mi. So pay sude bagban ni Apo Ariel, so, kailangan mi ti donation nyo in kind o in cash. Kani karkarutin natin kat nang inaidya market kat nasiyak nga in share city marketing di San Pablo kat mapan 10,000 natin lang 10,000 every week kat mapan ti 10,000 para lang dagijay natin kan dadu mga foods nga magatgatang para iti dagiti seminarista. So we continue to support and pray for your for us your seminary. Thank you. So, thank you. Ket idaton mi dito yung may sa Marianhim, in tangay nga rod ket rosary month kunakotay. So, dawatan tayo ti pan mga babaat ni natay nga Maria, tapay kumata aggibusan na ito yung pandemya tapno pagsubli tayo mat iti normal nga pan nagbiag. Ito ti kararag tayo. Aduh kam amin o Maria, siraram dito'y saklang mo, dayto'y apagkablaw miken ka, denggam minanadong mo. Aduh kam amin o Maria, siraram dito'y saklang mo, dayto'y apagkablaw miken ka, denggam minanadong mo. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso na ken kararwami, amin ken kaidaton mi. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso na ken kararwami, amin ken kaidaton mi. Ti apo adda kumakada kayo, Basta ako kumamatyan ka. ket ti pamendisyon ti manakabal na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumabakat agbati kuma, magnanayon kada kayo. Amen. So, abangan nyo ti sumarong nga programa, ti harana ni Sir Denver Bastino.